Аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара хықәкыс иамоуп арра амаҵура ашҟа инарԥхьаз автомашьынақәеи акәалӡтәы техникеи рныҟәцашьа адырҵара. Уи азы атәылахьчара аминистрра артиллериа аусбарҭа аруаа еиҿыркааит адәҭыҵра. Аҽазыҟаҵарақәа ирылагаанӡа урҭ ирылахәыз иреилыркаан дҵақәас рҿаԥхьа иқәгылоу, убри аан азҿлымҳара ҷыда аҭан ашәарҭадара азҵаара. Арҭ арԥарцәа рахьтә имаҷҩым арра маҵура ашҟа иаарԥхьаанӡа аԥсҟы акышьа ззымдыруаз. Урҭ дыруаӡәкуп Омар Бениа, аха акәалӡтәы техника арныҟәара ашьҭахь иҳәеит ирратә занааҭ шигәаԥхо. Ҳақәтәан иахьа, ицқьа ҳақәтәан, ибзианы иаҳҵеит, аиҳабырагьы ибзианы иаҳдырбон ақәтәашьа. Акәалӡтәы техника рныҟәашьа зҵо рзы заа ишьақәыргылан изнысуаз амҩақәа. Урҭ џьара ииашароуп, даҽаџьара ажрақәа ыҟоуп. Дара рҭысразы аԥсҟы зку иааирԥшыроуп аҟазара ҳаракы. Аҽазыҟаҵарақәа реиҿкаара анапхгаҩцәа аруаа иазгәарҭеит, аамҭа кьаҿк иалагӡаны аруаа рырратә занааҭ дырҵара рҿаԥхьа уалԥшьаны ишықәгылоу. Иазыҟаҳҵоит иахьа ҳарҭ абра акәылӡтәы техника арныҟәаҩцәа, урҭ ҩымш ҵуеит абар уажәшьҭа адырҵара ҳаҿижьҭеи, алҵшәа бзиа амоуп, аԥхьаҟагьы имҩаԥаҳгарц убыс ҳгәы иҭоуп. Убри аҟнытә иахьа иалаҳхит атехника иаҳа ибзианы изырныҟәақәо, урҭ аԥхьаҟа аҽазыҟаҵара дуқәа анҳамоу ирықәыртәаны ихаргалоит атехника. Ирзгәынкылоит шәырбо? Аиеи, даараӡа ибзианы игәныркылоит, рызегьы иргәаԥхоит. Аҽазыҟаҵарақәа убасгьы ирылахәын атәылахьчара аминистрра Аҟәатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭа акурсантцәа. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа раан артиллериатә архәҭа аиҳабацәа еилыркаауеит аруаа рырратә уалԥшьа анагӡара иахьынӡазыхиоу. Арҭ аҽазыҟаҵарақәа ирыцҵахоит хымш, анаҩс даҽа ҩымз рышьҭахь еиҿкаахоит адәҭыҵрақәа. Усҟаноуп ианеилкаахо араҟа ироуз аԥышәа рхы иахьынӡадырхәо зеиԥшрахо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.